The 15th of Shvat celebrates the new year for trees and the beginning of a new fruit-bearing cycle in the Holy Land. It is also a time to reflect on the Torah's teaching that man is a tree of the field. חמשה עשר בשבט איז דאך א מפורסם בכל תפוצות ישראל, פארבונדן מיט מנהגים, און לכל לראש וואס מנהג ישראל תורה היא, און לכל לראש מנהגים בנוגע צו אכילת פירות בכלל, ווארום ס'איז דאך א ראש השנה לאילן, וואס דאס איז דאך כולל כל האילנות, און בפרט פארבינדן דאס מיט ארץ הקודש, מיט די פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, וואס דאס איז דאך די שבע פירות וואס זיי ווערן אויסגערעכנט אין אין פסוק, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, וואס דאס איז דאך כולל תמרים, אף על פי כן זעט מען דאך בנוגע צו חמשה עשר בשבט, איז ניט מען מאכט דעם שטורעם דערפון וואס מען עסט מיני מזונות פון חיטה ושעורה, נאר דער שטורעם איז דערפון וואס מען עסט די פירות, וואס זיי זיינען די פינף סוגים אויסגערעכנט לאחרי זה. ביז וואנעט אויכעט אז אין דעם תיקון וואס איז דא דאך ביי ספרדים אויך א תיקון לחמשה עשר בשבט, איז אויכעט מודגש אט דער ענין, ועד כדי כך אז אף על פי וואס איז דאך דא א מאן דאמר אז חיטה ווערט אויכעט אנגערופן בשם אילן, אבער סתם אילן אז מען זאגט מיינט מען דאס ניט חיטה ושעורה, נאר א אילן עושה פירות, איינע פון די פינף פירות שלאחרי זה. וואס דערפון דארף מען זיך זיכער ארויסנעמען א הוראה בנוגע צו עבודת האדם, וואס דער כללות החילוק פון חיטה ושעורה און די אנדערע חמשה מינים איז אין א חיי האדם בפשטות, אז לכאורה איז חיטה ושעורה איז א ענין אן וועלכן מען קען ניט אויסקומען, לחם לבב אנוש יסעד, און ארץ ממנה תאכל לחם. מה שאין כן די אנדערע פינף מינים זענען עניינים פארבונדן מיט להחיות בהם נפש כל חי, דער ענין פון תענוג. איז דאס גופא איז א הוראה אז וויבאלד אז ער הייבט שוין זיין א צומח אין עבודת השם, דארף דאס ביי אים גלייך זיין פארבונדן מיט דעם ענין פון תענוג, ניט ער טוט א מצוות אנשים מלומדה, אדער אפילו ניט אנשים מלומדה, ער טוט עס מיט א כוונה און מיט א התבוננות און מיט א התעניינות וכו', ביז ער טוט עס אפילו מיט א חיות, ער האט נאך אבער ניט אין דערויף קיין עונג, על אחת כמה וכמה ניט קיין עונג בשלימותו, איז דאס נאך אלץ ניט די ריכטיגע עבודה אפילו אין דער דרגה און אין דעם סוג ווי ער שטייט פון צומח, וואס אויך דארטן דארף שוין זיין די עבודה בכל מאדך, ניט נאר בכל לבבך ובכל נפשך, אז ער האט אלע כוחות פנימיים בשלימותם, ווארום ער האט די חיטה ושעורה, ער דארף אויכעט האבן א ענין אז זאל זיין בכל מאדך למעלה ממדידה והגבלה, וואס בכללות איז דאך דאס פארבונדן מיט כוחות מקיפים ובמיוחד מיט כח התענוג. ובפשטות ווי מען זעט עס באדם, אז בשעת ער האט ניט אין א ענין קיין תענוג, בפרט נאך ניט קיין תענוג אמיתי, נאר וואס דען משאו ומתנו באמונה, אלץ וואס ער טוט, טוט ער באמונה, במילא טוט ער כל עניניו, וואס עס זאל ניט זיין, צי ענייני קדושה, צי ענייני רשות, אין כל מעשיך לשם שמים, טוט ער דאס בשלימות. בשעת ער באקומט אבער אויכעט אין דערויף אן עונג, איז פונקט אזוי ווי דער כח העונג איז מושל. אויף אלע כוחות הגוף און אלע כוחות הנפש, ביז וואנעט אז זי קען איבערמאכן פון העדר פון חיטה ושעורה, פון א תענית, קען זי איבערמאכן אז דאס זאל ווערן אן עונג, איז דאך דערפון פארשטאנדיק אז דווקא דעמאלט קומט ארויס זיין עבודה בשלימות, ווארום ער טוט עס ניט נאר מיט כוחות הפנימיים, סיי מידות און סיי שכל, נאר אויכעט מיט די כוחות מקיפים און אין זיי גופא, ביז דעם כח הכי עליון וואס דאס איז דער ענין העונג. וואס דערפאר איז אויכעט אז ס'קומט צו ראש השנה לאילן, אדער בלשון הרגיל ראש השנה לאילנות, און מ'האט זיך דעמאלט אין פסוק אויסגערעכנט די אלע זיבן סוגים, איז פון וואס מאכט מען דעם שטורעם וואס אין דערויף גיט זיך ארויס צו וואס מ'דארף שטרעבן גלייך בתחילת העבודה ער זאל זיך איינשטעלן אז ניט ער באגנוגנט זיך מיט אזא מין הכנה וואס דאס וועט אים סטייען אויף חיטה ושעורה, און דערנאך וועט ער דארפן אנקומען צו נאך א הכנה וכו' כדי צו קומען צו גפן ביז צו תמרים ווי די אלע עניינים שטייען אין עבודת האדם, נאר ער גייט מלכתחילה גלייך פון תחילת היום שטעלט ער זיך שוין איין אז אזוי ווי ער איז אדמה לעליון און דארף אויספירן דעם אייבערשטנ'ס רצון בשלימותו, נעמט ער אויף זיך אין די החלטה כללית אין תחילת היום, ועל דרך זה אין החלטה כללית אין דעם ראש השנה שלו, בנוגע לכל ענין וענין שלו, אז ער לאזט זיך אוועק אין דער עבודה אויף צו דערגרייכן ביז איר שלימות העבודה.